loa i le mamalu o le tofi, ia faapea foi le mamalu o aiga, aemaise foi le aiga ma. Ia o te faatomu atu ua lauga te tua la koulua i taeao tenei. Te la le mumu na tatou i tua i te fale. Te matangi ko kai valevale fua. Ah, ma ko nei ne usu mai. Tona. Ah, te mau momo a pela. Ko fiafia au me ko to taku nofo. Au ka lo me taku nofo e to. Te nofo te tua la ta mai mua ne. Tala e. La hatu. Tala lauga na fakafesagai atu i te taeao tenei. Ia te pogai o te sasale mai laua. Te mea loa ke asi mai laua te te galuega. Te aliki. Pera lo mo hafaga ko ni fakafeagai mo Samtani i tua i te la fale. Ke mea ke ke fakatasi tatou i luga i te tafaoga tenei e polo ne. Ia talitonu au me oti kaina o tatou mai kone fakafeagai mo te tafaoga. Ia se taumate e penei foki loa te tulaga o te tafaoga lau. Ia te ao tenei. Aia e lave fakatasi tatou a tulaga o te tafaoga ne. Pera e mafai loa ona tatou matemate a peni latou a sifo mo te kau e koa te crew koa ke oko ki kau steward. A ata koa na fakati te tutonu e tēnā loa te ata o tatou. E isi ne kapeni, e isi ne ofisa, e isi ne ofisa fesoasoani, a isi ne kau koa tainua ko te crew. Latou koa e lasi te mulu o Falefoliki mo. Ai te ala tenei, e whakaatia ka, e polo, e tō kia mātou i te mulu o. Ia, te whare o tātou e kalahatu. Ai, māunga te agaga whakafetai, aua ko iku te manuia tāwhanga laua, se ai whakalavelave nei. Mea o tātou kei, ia, whaononga te aso o tātou, o te mea loa ke solosolo lei a whai ngā mea. Ia, ia toa tu ulu tua o mai mua i sala ko la mawhai. E awa no wa, lai loa te whare o tātou tai. E polo, ne? Ia, ka tēnā te lauga se lau mai konei. Ai, whakawano atu loa i te tūtonu tenei, ma pe koi te tino e te whai tinamuna. A pe ko te ai, o whana te korua e polo. Whātai. Ia e malu loa te tapo mai te tutuala i te taeao gali tenei. Taeao fiafia koulua. Ko taunu fakamoemoe, ane? Ko la ne e moemoe atu ki tagata, ku fafine. Ia. Taeao foki tenei, taeao foki te ane, te kilo ia mata tamata ene. Te la ne fai nei e te faiva. Ne? Koe te la ne whakatapala. Te la foki lavea nei koe. Tou sae mai te aso tenei ne. Te la ko taimata whakaalofa koe. Te kilokiloga o mata te tuala ne. Ae whakamalo tafaoga. Ia au ne tu foki tua i lu tafaoga korua ne. Te la whakamalo whakawhetai. Me nei whai ne korua tafaoga ke ngali. Ke ngali te aso. Ia, whakamalo mo te mai korua, sasale mai korua ki runga i te laukele tenei. E maina ka e malamalama tatou i tulaga o vaega faifaiga fakawhenua penei ne. E se mawhai o puli te konga tenei ne. Te mea e tumu o mua i mafaufau te aina, o matua, o te ituala, ke oko ki te whenua, ko tena tama whangasele ne. Te ala, e mori atu whakawhetai lasi, mo te sasale mai korua, i taeao tenei. Ia, te whakamoemoega mo polokalame a korua te uaso, ke whaiwhai lei loa ne korua, ia, whailopa ke kilo alofa foki ki ana taina mo na tuagane ko la ko tai ko kilalo malie i taimi tenei. Ka ta whaiwhai. Ka ke se sona whai ne ia pe ane. Ia, me mea manao foki ki a ia se tulaga pela e pei te lane ki roto ia ia kai fitifiti foki ia pela. Pela me te mea tai ko se i se lane kai fitifiti fua ne. Ia la ka korua e fai mai whakalelei o te aso. Whakamoemoega e tasi loa mai ia korua na penei foki konei ke taunu manuia whai ngā mea manuia kala. Ati, au, au, ha, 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 ha. Ia. Ia e Seti. Ia ala mai le se malu o. Tolu a te tua la tātou tēnā mai. Seu, malu te kola. Malu o kāinga te tahi te tua. E, te rala te whakalo mai konei te kāinga o te ngāluenga. Nei ko āngai tonu ki ai. Ua o mai tonu tani. Ia kae, o te tangi hoki loa te malu o te nofoaga tapu o te ngāluenga. Tēnei ko ona whaki atu nei māua mo te vaitaimi tenei. Te malu te Atua, te alofa, te la nei ana whakapangina te aso tenei. Te mea ko whai e tuai tahi tātou, o whakaarianga, o whiwhianga, o se i te aso, nā te tai tuala tēnā mai tū se. Ia te tua atu mai konei, kāti ko whakarua atu nei aku te lāunga mai i matou o kāinga tenei, kāinga ngāluenga. Ia mori atu hoki te agaga whakafetai, malo, malo o te ituala, tāngata. Ia mai mai kōrua mai konā, pēnei foki te wheitu o mātou tēnei. Toe tautau atu te agaga whakafetai lasi ki mai konei, o te oko mai koutou i taimi tēnei. Ia te whānau tēnei e se tū atu e rua ana loto. E tasi e whānoanoa ia Vairapa, a e tasi e fiafia ia Rosetta e sili. Te rā ia ko se maua nei au tua te taimi tēnei o whai atu sena pati ona ko tena fiafia ka e whānoanoa. Olo talua te mea tēnā. Ia, mai konei te tū atu mai konei. Ko toe mori atu te agaga whakafetai lasi, lasi ki loa. Ka ke whakatū atu nei au te lango talo. Ua e loni koutou me i tuku avanga e whai, ne? Mai te wheitu te rā mai ko. Ia ko te lango talo tēnei e ave ki a rātou ko a te kau ko la e furufuru ni rātou a mea ko la ne. Ko la vang te rāunga te rā ne whai whai. Sa pita. Kau mai tua, te mei, mo te kau whaka mai mua, ne? Ia taku rongo rā tēnei, se i se rongo aku mai ai tēnei, ako taku rongo rā ia. Ka whiri mo tangata. Ka whai mārosi tau mea tēnei, ka lasi tau talo. Ka lasi foki tau moa. A ka whai fōriki tau mea tēnei, fōriki tau talo tēnei, fōriki foki tau moa tai ka whai whai tēnei. Tēnā rā taku rongo, ne? Se e ko foki se isi rongo. A mea katoa e maua i te roto. Ka whai mārosi tau roto. Ka e sai koe ki tangata. Ka whai vaivai tau roto. Ka e kuia. A koe na whiwhia. Tēnā, te rongo a koro mai konei ia au roto ko tasi rā tēnei. Tēnā pine tēnā taku rongo me tātou a. Tātou tuara ne. Ia ka ko te ara ro tua atu te mā mea aroha vaivai ro tēnei mai te kāinga mātou tēnei, mai whānau, mokopuna. Maua i koe. Nei. Mai tātou tuara lasi loa. Ia, mene fōriki. Ke taria mai whakafetai. Ke manuia i tū rā te ako i koe.